Фымз раԥхьа атәыла ахада Бадра Гәынбеи Гәылрыԥшь араион ахада Саид Ҳаразиеи реицәажәара иабзоураны Баӷмаран ақыҭа ахадаразы ахыбра ҿыц ашьапы кын, иахьа уи аргылара хыркәшоуп. Араион анапхгареи атәыла ахадеи ауадақәа ирыҩнысны иҟаҵоу зегьы рбеит. Всё равно не дали, и Иахьа ари иҟашәҵаз, ари ахә амаӡам. Ари даара иҵаулоу усуп. Ари ҳҩеижьҭеи абра нас араион аҟны анкьа ус зуан, убысҟан иаҳҳәахьан, аха иамуӡеит, ԥшьык амуӡеит. 23 шықәса ҵуеит абри ҳазԥшижьҭеи. Ахыбра аҩныҵҟа иаҭаху амыругақәа рыла аиқәыршәара хара имгакәа аусқәа еиҿкаахоит. Бадра Гәынба араион ахада иџьишьеит аус ҭакԥхықәрала дахьазнеиз. Ахыбрақәа аиҭашьақәыргылара мҩаԥаҳамгар, уи аԥеиԥш ҳазхәыцӡом ауп иахьӡу. Иахьатәи аартра уи зызку ақыҭауаҩы изхәыцра, анхаҩы ипроблемақәа ахьиӡбо, дахьаҭаауа, ахаҵгылара ахьиоу аҭыԥ аиҿкаара. Саид Геннади-иԥа ҭабуп ҳәа иасҳәоит иааирԥшыз абри аҟәыӷара, хымԥада, абас еиԥш иҟоу ақыҭа аҩныҵҟа ауаа еидызкыло, ауаа ахьеицәажәо, ауаа рԥеиԥш ахьырӡбо аҭыԥқәа ҵалатәуп. Аибашьра еилгеижьҭеи ари ақыҭа анапхгара алшара рымамызт ишахәҭоу еиԥш аҭагылазаашьақәа аԥҵаны аус руртә еиԥш, шьҭарнахыс русура еиҵазырхо ҳәа акгьы ыҟам уҳәар алшоит. Атәыла ахада иара убасгьы дымҩахыҵит Гәылрыԥшь араион Ԥарнауҭ ақыҭа ахь, еиҭарҿыцу амҩақәа гәеиҭаразы. И также будет проведена ещё работа сюда. То есть потом мы грейдером выровняли всю дорогу. Посовещавшись с СУКСом, мы решили положить речной щебень, потому что он содержит песок, для того, чтобы потом в последующем ПГС, который будем класть, чтобы он хорошо схватился. Это пока у нас первый слой. Это первый этап. Вот на сегодняшний день первый этап весь завершён полностью. Да, канавы частично мы тоже убрали, дорогу расширили порядка до 12-15 метров где-то. Ари аҭыԥ аҟны иҟоуп макьана инагӡатәу аусқәа, аӡыршьҭрақәа ррыцқьара, амҩа ҭыԥқәак рҟны абӷанҷ ықәыԥсаны аиҟаратәра. Атәыла ахада Бадра Гәынба дырԥылеит аҭыԥантәи анхацәа, дара аҳәынҭқарра аҟынтәи ироуз ацхырааразы иҭабуп ҳәа иарҳәеит. Благодарны очень вам. Спасибо большое от всего села. Всё хорошо, все ребята, всё хорошо работают, все стараются, мы тоже помогаем, чем можем с нашей стороны. Спасибо большое. Амҩа, аӡы, ацҳақәа, афымцеихшарҭақәа рыла еиқәшәоуп ари ақыҭа. Акызаҵәык анхацәа аҳәара ҟарҵеит афымца цәаҳәақәа ҭыԥқәак рҟны аԥсахразы. Аԥхьаҟа ари аусгьы иахаҵгылахоит аҳәынҭқарра аганахьала. Алхас Ԥсардиа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.